Rumannan, nos ta kuminsá alabando Su santu nòmber ku kantikanan. Nos promé kantika di awe nochi ta 245, 245, Mas di Hesus ami kier sa, mas di Su grasia i poder. Nos tur ta aki nanan pasobra nos ta sirbi un Dios, E ta bibu. I nos tur ke sa mas di dje. Dos, kuater, sinku, manera e kantika ta bisa. Laga nos kanta ku ánimo. Nos ta wara pa nos tene riba e screen, ok. Nos pone na papiamentu òf? Ok. Rumannan, laga nos kanta. Mas di Hesus ami kier sa, mas di su gracia i poder, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke stim'Ele, o mas mi ke hor'Ele, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas di ke mi Hesus sigui, mas di su lei mi ke kumpli, mas mi ke sa su boluntad, mas di su spiritu haña. Mas mi ke stim'Ele, o mas mi ke hor'Ele, mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas di Hesus, mas orashon, mas serka dje den komunion, Mas su palabra meditá, mas su promesa alkansá. Mas mi ke stim'Ele, o mas mi ke hor'Ele, mas di su salbashon gosá, mas di su amor dushi gustá. Mas di Hesus lo mi mira, Mas semehante n'e mi ta, mas di su gloria mi gosa, mas su gran nomber alabá. Mas di Hesus rumannan, mas mi ke stim'Ele, oh mas mi ke hor'Ele. Mas di su salbashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Nere ta bisa, Mas mi ke stim'Ele, rumannan. Ta presioso, mas di su salbashon nos ke sa. Asina nos a sigui kanta pa awenochi. Nos siguiente kantika ta Things Are Getting Better. Nos tur ta kere esei, ta bèrdat? Kosnan lo bira mehor, i kosnan lo bira mehor sigur ora nos Señor bini den nubinan di sielu. Laga nos kanta, ruman. Things are getting better. Things are getting better, for the Lord is on my side. Things are getting better, getting better for me. Things are getting better, things are getting better. Things are getting better, for the Lord is on my side. Things are getting better. Boso ta kere esei, rumannan? Amèn. Den nòmber di Hesus. Nos ta sigui kanta Mi gusta e flornan. Kantika ku nos tur konosé, asina ta laga nos kanta ku ánimo. Mi gusta e flornan, mi gusta e lelinan, mi gusta e solo, henter universo Dios a crea nan. Pa nos gosa di nan dua pa dua pa dua pa dua dua pa dua pa dua pa dua Mi gusta e flornan mi gusta e lelinan mi gusta e solo henter universo Dios a crea nan pa nos gosa di nan dua pa dua pa dua pa dua dua pa dua pa dua pa dua Mi gusta e flornan mi gusta e lelinan mi gusta e solo henter universo Dios a crea nan pa nos gosa di nan dua pa dua pa dua pa dua dua pa dua pa dua pa dua dua pa dua pa dua pa dua pa dua pa dua pa dua E kantika ta asina dushi bo ke sigui kanta. Rumannan, nos ta sigui kanta kantika 518, 518, Para riba e promesanan di nos Señor. Para riba e promesanan di Dios, alabansa bo ta ricibi di nos. Para den alturanan lo nos canta, para riba promesa di Dios. Para firme, para riba promesa di Dios Salvador. Para firme riba e promesanan di Dios. Para riba su promesa ningun kai. Ora tempestad di miedu ataca, Dulce palabra di Dios lo mi triunfa. Para riba promesa di Dios. Para firme, para riba promesa di Dios Salvador. Para firme riba e promesanan di Dios. Riba Jesucristo su promesanan, mara na dje semper cu lazo di amor, venciendo tur dia cu e Spiritu, para riba promesa di Dios. Para firme, para riba promesa di Dios Salvador. Para firme riba e promesanan di Dios. Amen. Asina nos a yega na final di nos kantikanan di awe nochi. Ta spera rumannan por sigui disfruta di e programa ku nos tin prepara pa kada un di boso. Bonochi bonochi tur presente. Ken ta contento di ta den cas di Señor un dia mas? Nos ta yama Dios danki pa kada un di nos ku por a yega. Nos ta konfia Dios ku esnan ku ta riba kaminda tambe por yega san i salvo. Ku esaki mi ke yama kada un di bosnan bon bini atrobe den e kas di Dios. Anto ku pa su grasia kada un di nos por a yega pa gosa di e anochi aki atrobe. Kada un anochi ta mihó ku esin ku a pasa. Anto mi ta yama Dios danki pa su bendishon. Nos por lanta pa un palabra di orashon? Laga nos resa. Tata Santu, Dios di gloria, den nomber di Cristo Jesus nos ta bini dilanti bo trono di gracia e anochi aki, Señor, gradiciendo bo cu nos por ta den bo cas di oracion un dia mas. Tata, nos ta pidi bo pa bo laba y limpia nos, Señor, asina cu nos oracion por alcansa bo trono na un manera digno. Danki, Tata, pa kada un dje dianan ku bo a hasi pa bo mensahe por a yega na nos, Señor, atraves di Pastor Smith i Kimberly. Nos ta pidi bo, Tata, pa den bo grasia na e mesun manera, Señor, awenochi, ku bo Spiritu Santu ta esun ku ta guia nan atraves di e mensahe di anochi aki. Nos ta yama bo danki, Señor, pa kada kurason ku ta habrí pa risibí, Señor, spesialmente esnan ku ainda tin ku konosé bo. Nos ta yama bo danki pa kada un di nos ku tei, Señor. Danki, Señor, pa pa hasi bo palabra yega na kada un di nos. Bo konosé nos nesesidatnan, bo sa, Señor, unda i kon pa ministrá na nos nesesidat. Danki pa bo grasia, bo amor i bo miserikòrdia na nos, Señor. Ungi lep di e predikador e anochi aki i ku bo Spiritu Santu Ta ku kada un di nan. Ministrá na nos kurason manera abo so por, nos ta pidi pa medio di bo Spiritu Santu, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Bo nochi, bo nochi. Awe nochi tambe nos tin algun regalonan masha spesial mes. Awor aki mi tin un regalo super speshal. E regalo aki ta un buki pa konsehonan di pareha. Si tin akinan awe nochi un pareha bishitante, nan por pasa dilanti, e buki ta na ingles. E buki ta sumamente bunita. No? Un pareha bishitante? No. Si tin un pareha ku no ta bishitante pero ku si ke e buki, bin dilanti. E buki ta masha bunita mes. E ta bai over di konseho den komunikashon di pareha. Masha bunita mes. Masha danki. Éksito. Disfrutá di dje den pareha. Oke. Awor aki mi tin un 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 pregunta un tiki dificil, pero eigenlijk ta masha facil. Ken sa e tema di awenochi? E tema, Pastor a bisa ayera sigur. Kiko e tema di e awenochi ta? Ken ta kòrda e fei kabes? E tema di awenochi. Tin un hende ku sabi e? Si bo sabi, isa man den purá. Okey. Okey, pasa dilanti. Tin un hende mas ku kier a ripití e mesun kos? E ta mag skohe kua e ke, esaki òf esaki. Ta mag skohe. Sí? Okey. Okey. Awor tin avenochi un hende ka bin promé bia, promé bia, promé bia? Tur hende ka bin promé bia avenochi, sí? Pasa dilanti. Nos tin un regalo pa bo. Dos, ah, ok, ok, ok. Ah, eh, eh, mi tin un regalito. Ok, esaki ta un buki, masha nechi pa bo. E ta un buki simpel. Fásil pero bunita. Bon? Ok, ok. Bon nochi. Bon bini. Mi tin un regalo pa e buki aki. E ta un revista. E ta bai over di kon pa bo studia e Beibel. Ke mi ta super. Bon, bon bini. Serka nos. Ok. Danki rumannan. Pasa bon nochi. I awor aki nos ta bai skucha un tema musikal tresé dor di Namianka Santiago. Laga nos skucha ku atenshon. Bon nochi rumannan. Tu palabra es como aceite frío de mis heridas. Es el agua en el desierto y el calor en el invierno. Tu palabra es la voz que me habla en la mañana. Es mi consejo cada día y en las pruebas quien me guía. Podría estar perdido como un náufrago en el mar y aún perderlo todo hasta el aliento. Podría estar hambriento como un niño sin hogar, pero yo sé que tu palabra siempre a mí me sostendrá. Tu palabra es como dulce miel para mis labios. Es la perfecta melodía que me deleita cada día. Tu palabra es mi refugio en medio de las pruebas. En la tristeza mi alegría, soledad mi compañía. Podría estar perdido. por recoge un ofrenda di amor pa por support e campaña cu nos ta den aki. Nos ta lanta para rumannan, nos ta haci oracion e ora ey. Nos ta reza. Amantísimo Padre Celestial, Señor, gracias te damos por esta hora. Gracias, Señor, por habernos cuidado durante el día. Pedimos, Señor, en esta hora, ofrecemos todo nuestro corazón, Señor, pero paremos, apartamos parte de tu ofrenda, Señor, para que tú, Señor, lleves a cabo este Evangelio. Guárdanos y cuídenos, Señor, te lo agradecemos en el nombre santo de Cristo Jesús. Amén. Rumannan, na e momento aki nos ta bai kanta nos kantika tema di awe nochi. I manera ta nos kustumber, laga nos tur por fabor por lanta para ku nos por duna tur honor i gloria na nos Tata. Lord, I come to you. Let my heart be changed with you, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Mi ta bin Jesus, mi ke renobá mi ser, ku e gran amor, ku m'a Bow your heads me as we pray. Baha boso kabes mientras nos ta resa. Our loving Father in heaven, Nos Tata amoroso den shelu, we come in your presence this evening to worship nos you. ta bini den bo presensia awe nochi pa adorá bo. You are our Father, Bo ta nos Tata, our Savior, nos Salvador, our Sustainer, esun ku ta sostené nos and our i friend. nos amigu. It is through you that we live and move and have our A being. traves di abo nos ta move i nos ta eksistí. We are in church tonight only because of your Nos ta mercies. den iglesia solamente pa motibu di bo And miserikòrdia. so we want to praise your holy I name. nos ke alabá bo nòmber santu. In a special way, we thank you for each worshiper this evening. Di di un manera spesial nos ta gradisí bo pa kada adoradó awe. You have been with us, Lord. Bo tabata ku nos, Señor. You have brought us back another night to hear your Bo a words. trese nos un otro anochi pa tende bo palabra. Come now and speak to us, we pray. Bin i papia ku nos, nos ta resa. Touch my lips, Toka mi lepnan. touch my brain cells, Toka e, toka e selnan di mi and serebro. cause your words to go forth tonight with power and clarity Kousa ku bo palabra lo bai ku poder i ku and with i conviction. ku konvikshon. It is our prayer Ta nos orashon. in Jesus' Den name. nòmber di Hesus. Amen. Amen. Please be seated. Nos por tuma asiento. Bon noche, hermano. It's good to see you all this evening. Ta bon pa mira boso awe nochi. We are delighted to have you. What do you say? Nos ta kontentu di tin bo, ki bo ta bisa? A very special welcome to each of you. Un bon bini spesial na kada un di boso. You have been with us since we started, Boso tabata ku nos for di ora nos a kuminsá. and we praise God for your I nos presence. ta alabá Dios pa boso presensia. Tonight is another wonderful night, Awe nochi ta un otro anochi maravioso. and I want to say a very special welcome to everyone. I mi ke bisa bon bini spesial na tur hende. Turn to the person beside you, Bira na hende banda di bo. look at the person, Wak e persona. smile with the person, Sonreí ku e persona. and tell the person, I'm so happy to see you. Anto bisa mi ta hopi kontentu di mira bo. I am happy to be sitting beside Mi you. ta kontentu di ta sinta banda di bo. And I am very happy to be standing beside you, Kim. Anto mi ta hopi kontentu di ta para banda di bo, pastor. It is a joy to be here tonight. Ta un goso di ta aki na awe nochi. And thank you, thank you in a very special way I masha masha danki for the part, part you have played tonight in pa e tonight's parti ku message. bo a hunga den e mensahe di awe nochi. Want to thank the chairperson, Elder Yasi. Mi ke gradisí Brother Yasir. Want to thank Nani for her song Mi ke gradisí Nani pa su kantika. and every person who participated. I tur hende ku a partisipá. Thank you so much. Masha danki. Tonight we have a very special guest in the house. Awe nochi nos tin un invitado spesial den kas. A very good friend of mine, someone I've known for years. Un bon amigu di mi, un hende ku mi konosé pa hopi aña. He is the union president. E ta e presidente di e union. Pastor Cook. Pastor Cook. I am so happy to see you, sir. Mi hopi kontentu di mira bo. Please come and bring greetings. Por fabor bin i trese saludo. Delighted, delighted, delighted. Put your hands together for the president of your union. Nos ta bati man pa e presidente di nos union. You have taken the time to come this evening. El a tuma su tempu pa bin awe nochi. And we appreciate your presence. I nos ta apresiá bo presensia. Thank you so much. Masha danki. I wanted to greet you. Mi like saluda abo. But thank you for allowing me to speak to the church. Pero danki pa um, permiti mi pa papia ku e iglesia. It has been long time ago I've been here, isn't it Ta so? hopi tempu pasá ku mi ta akinan. Actually, I was here a few weeks ago. De hecho, mi tabata akinan un par di siman pasá. I was speaking to this church. Mi tabata papiando ku e iglesia aki. As we were preparing for your coming. Mientras nos tabata prepará pa bo binida. But this week, Pero e siman aki, we have, I tried to visit the different churches. M'a purba bishitá e diferente iglesianan. But for some reason, I was stuck in Lilienberg. Pero pa un motibu m'a keda pegá na Lilienberg. Number one, Number my, un, my kids go to that church. Mi yunan ta bai e iglesia ei. And my eldest has been translating there. Anto mi yu muhé mas grandi ta tradusí einan. And she got sick. Anto el a bira malu. So they asked me to help. Pues nan a pidi ami pa yuda. But last night and tonight I said I cannot help you. Pero ayera nochi, awe nochi mi a bisa mi no por yuda I need bo. to be here in Mundo Mi Nobo. mester ta akinan na Mundu Because I Nobo. want to see my friend. Pasobra mi ke mira mi amigu. And I want to worship with you. I mi ke adorá ku boso. And next to that I have a very, very, very good friend. Tambe mi tin un hopi bon amiga. Which is Getty. Ku ta Getty. Who is with us. Ku ta ku nos. Join me in praying for her. Uni ku mi den hasi orashon p'e. God has been doing some good things in her life. Dios ta hasiendo kosnan bon den su bida. But I know God has only started. Pero mi sa ku Dios a kuminsá so. And God has great things in store for her. Anto Dios tin kosnan bon wardá p'e. Same to you. Mesun kos pa bo tambe. What the pastor will say tonight is true. Loke pastor lo bisa awe nochi ta bèrdat. Follow what he says. Sigui loke e bisa. And God will bless you. I Dios lo bendishoná bo. Amen. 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 Thank you so much, Pastor. Masha danki, Pastor. We are delighted to have you Nos ta again. kontentu di tin bo akinan. And yes, we welcome your special guest. I nos ta Duna bon bini na bo invitado spesial. You're at the right place. Bo ta na e lugá korekto. As we go through this evening's service, Mientras nos ta bai dor di e sirbishi di awenochi, I just want to remind you mi ke kòrda bo that tonight we have a, the special message ku awenochi nos tin un mensahe spesial, Rejecting Your Lover. Rechasando Bo Amante. And then tomorrow night is rest night. I mañan anochi ta nochi di sosiegu. And then we come back on Friday night. I nos ta bin bèk djabièrnè nochi. And I have a special message for Friday night. Anto mi tin un mensahe spesial pa djabièrnè anochi. A very special message. Un mensahe hopi spesial. Talking about tampering with heaven's constitution. Papiando di hungando ku e konstitushon di shelu. It is going to be a very special message. E lo ta un mensahe hopi spesial. You don't want to miss it. Lo bo no ke pèrdè. And then on Saturday, I despues riba sabat, we are inviting all of you here on Saturday. Nos ta invitá boso tur akinan djasabra. Because Saturday we are going to be having a grand day of worship. Pasobra djasabra nos ta bai tin un dia grandi di adorashon. And there will also be a special baptismal service Anto lo on tin un Saturday. sirbishi di boutismo spesial riba djasabra. Let the church say amen. Laga iglesia bisa amèn. The Lord is calling on his people. Señor ta yamando su pueblo. And this coming Saturday, I sabat awor, we'll be having a baptismal service. nos lo tin un sirbishi di boutismo. And we are praying for those individuals I nos ta resando pa e personanan who have decided to walk with Jesus ku a disidí pa kana ku Hesus in baptism. den boutismo. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amèn? And I want you to join me in praying I mi ke pa bo uni ku mi den orashon for those persons who need to make their commitment pa esnan ku tin ku komprometé. because the Spirit of God is at work. Paso spiritu di Dios ta trahando. And so we continue tonight I nos ta sigui awenochi a special message un mensahe spesial, rejecting your lover. Rechasando bo amante. The story is told E historia ta wòrdu kontá of a revival that was sweeping through the University of Princeton in the United States. di un reavivamentu ku tabata pasando dor di Universidat di Princeton na Merka. Aaron Burr came, a, a student came to the president and said to him, Aaron Burr, un studiante, a bai serka e presidente i el a bis'é, Mr. President, Preside- Señor Presidente, I have made up my mind to give my heart to Jesus. Now, Mr. President, please tell me, what should I do? Awor, Señor Presidente, bisa mi kiko mi mester hasi. And the president of the university gave the young man this advice. Anto e presidente di e universidat a duna e hóben e He said, e Burr, konseho aki. He said, Burr, E di, Burr, if I were you, si ami tabata abo, I would wait until the excitement of this revival is over. Lo mi warda tur e eksitashon di e reavivamentu aki a pasa. And then I would consider the matter carefully. Anto e ora ei lo mi konsiderá e asuntu kuidadosamente. Aaron Burr bowed his head for a moment and then said, Aaron Burr a baha su kabes pa un momento i despues el a bisa, Mr. President, Señor Presidente, that is exactly what I will do. esei ta presis loke mi lo mi hasi. And it is stated as a fact Anto e ta wòrdu bisa komo un echo that never again in his life ku nunka mas den su bida did he express a desire to become a Christian. el a ekspresá un deseo di bira kristian. And he died without accepting Jesus as his Anto el a Savior. muri sin aseptá Hesus komo su Salbador. Even before we go to the screen, Promé ku nos bai e pantaya, I want to tell you a sad experience I had. mi ke bisa bo di un eksperensia tristu ku mi ta tin. I was a young man with my relative. Mi tabata un kabayero ku miembro di famia. We used to speak together. Nos tabata papia huntu. We, we would go out together. Nos lo sali, nos tabata sali huntu. His mother was a member of the church. Su mama tabata miembro di iglesia. But he never gave his heart to Christ. Pero nunka el a duna su bida na Kristu. And so, as someone who was interested in his salvation, Anto komo un hende ku tabata interesá den su salbashon, I turned to him and I said, m'a bira na dje anto m'a bis'é, Delvon, why don't you go to church? Dikon bo no ta bai iglesia? He said, Joseph, E di, Joseph, when I was nine years of age, ora mi tatin nuebe aña, I made a decision to give my heart to Jesus. m'a tuma e desishon pa duna mi kurason na Hesus. And when I made that decision, Anto ora m'a tuma e desishon aki, my mother, who was in Kingston, mi mama ku tabata na Kingston, sent back a message a manda un mensahe and said that I was too young to give my heart to Christ. Anto el a bisa ku mi tabata muchu hóben pa mi entregá mi bida na Hesus. And from that time, I have no desire in serving God again. Anto for dje tempu mi no tin deseo mas den sirbi Dios. My brothers and sisters, Mi rumannan, I tell you the sad story. mi ta bisa bo e historia tristu. He was about 44 years of age. E tabatin mas o ménos 44 aña. He went to the doctor El a bai dòkter because he was not feeling well. pasobra e no ta sinti bon. And when he went to the doctor, Anto ora el a bai dòkter, the doctor gave him medication. dòkter a dun'é remedi. And he went home Anto el a bai kas and lay down on his bed. Anto el a drumi riba su kama. And he never woke up. Anto nunka mas el a lanta. He died. El a muri. And I am the same one Anto ami ta e mesun hende who had to perform his funeral service. ku mester a a dirigí su servisio di entiero. I am the same one who had to preach. Ami ta esun ku mester a prediká. My heart was broken that Mi day. kurason tabata kibrá e dia ei. I want to say to us as God's children, Mi ke bisa nos komo yunan di Dios, when individuals desire to walk with Christ, ora personanan disidí pa kana ku Kristu, encourage them, enkurashá nan, pray for them, resa pa nan, encourage them. enkurashá nan. Do not stand in their way. No para den nan kaminda. Do not discourage them. No deskurashá nan. Don't let the devil use you as a tool No laga diabel usa bo komo un hèrmènt to prevent individuals from accepting Jesus Christ as their Lord and Savior. pa prevení hende pa aseptá Hesus komo nan Señor i Salbador. Whether they are children or adults, Sea ku nan ta mucha òf adulto, the best decision they can make e mihó desishon ku nan por tuma is to follow Jesus. ta pa sigui Hesus. It had been my joy E tabata mi goso and my delight i mi delisia in baptizing my own four daughters. den boutisá mi mes kuater yu muhénan. And all of them were baptized before they reached the age of 10. Anto tur a boutisá promé ku e edat di dies aña. The first one is now a pastor's wife and the youth director's wife of one of our conferences. Esun di mas grandi ta kasá di pastor i kasá di e direktor di hóben. The second one is living and serving as a youth leader in Canada. E di dos ta biba i ta sirbi komo lider di hubentut na Canada. The third one is a faithful and committed member of the church. E di tres ta un miembro komprometé di iglesia. And my last daughter, I mi último yu muhé. I told you last night what she said. M'a bisa bo ayera nochi kiko el a bisa. When she was 7 years of age. Ora e tatin shete aña. She she told me this, the sad reality. El a bisa mi e realidat tristu. She said, Daddy, E di, Tata, when Jamaica, we were celebrating the 50 year anniversary. Nos tabata selebrando e aniversario di sinkuenta aña. And she looked at me. Anto el a wak mi. And she said, Daddy, Anto e di, Tata, when Jamaica celebrates 100 years, you'll be dead. Ora Jamaica selebrá shen aña, lo bo ta morto. It hit me hard. El a dal mi duru. But it was a strange reality. Pero e tabata un realidat straño. But the point I want to make this evening. Pero e punto ku mi ke hasi awe nochi. She was sitting in church beside me one Sabbath. E ta sintá den iglesia banda di mi un Sabat. And as she sat there, Anto miéntras el a sinti nan. She looked at me. El a wak mi. And she said, Daddy, Anto e di, Tata, I want to give my heart to Jesus. Mi ke duna mi bida na Hesus. I want to get baptized. Mi ke boutisá. I, she was just about 7 years of age. E tatin shete aña. And I turned to her. I m'a bira na dje. And I asked her. I m'a puntr'é. Why do you want to get baptized? Dikon bo ke boutisá? She turned to me and she said, Daddy, El a bira na mi, el a bisa, I Tata, want to be totally committed to God. Mi ke ta komprometé totalmente na Dios. I praise God. Mi ta alabá Dios. Two weeks later, Dos siman despues, I had the privilege of baptizing mi her. ta tin e privilegio di boutis'é. And so all my children Tur mi yunan and many of my family members i hopi miembro di mi famia are serving God. ta sirbi Dios. I traveled all the way Mi ta biaha to Canada M'a biaha te to Canada baptize my relative. pa boutisá un miembro I di traveled to famia. New York M'a biaha te na New to York baptize my relative. pa boutisá un miembro I di want to see the famia. whole world come to Mi Jesus. ke mira henter mundu bin na Hesus. Because outside of Jesus, Paso pafó di Hesus there is no hope no tin speransa and there is no future. anto no tin futuro. The best decision you can make E mihó desishon ku bo por is a tuma decision to follow Christ, ta e desishon di sigui Kristu. not to reject your lover Pa no rechasá bo amante. because he cares about you Paso e ta kier pa bo. and he has great plans for I e you. tin plannan grandi pa bo. And I say, Amen. I mi ta bisa amèn. We go to the screen tonight Nos ta bai na pantaya awe nochi. and we have a very interesting story I nos tin un storia interesante. in St. Luke De- chapter 12, San Lucas kapítulo 12, verses 16 to 21. versíkulo 16 te ku 21. The scripture says, Skritura ta bisa. And he told them this parable. El a konta nan un parábola. The ground of a certain rich man yielded an abundant harvest. E tereno di un sierto hòmber riku tabata masha produktivo. He thought to himself, I el a kuminsá rasoná den su mes. What shall I do? Kiko lo mi hasi? I have no place to store my crops. Pasobra mi no tin lugá pa warda mi kosecha. Then he said, I el a bisa, This is what I will do. Esaki lo mi hasi. I will tear down my barn Lo mi basha mi mangansinanan abou and build bigger ones. i traha otro. And there I will store my surplus grain. Anto einan lo mi warda tur mi trigo. And I will say to myself, I lo mi bisa mi alma, You have plenty of grain. Bo tin hopi biennan. Laid up for many years. Bo tin hopi biennan montoná pa hopi aña. Take it easy. Tuma sosiegu. Eat, Kome. Drink, Bebe. And be merry. I fiesta. But God said to him, Ma Dios a bis'é. You fool, Abo bobo. This very night your life will be demanded from Awe you. nochi mes bo alma lo wòrdu eksigí for di bo. Then who will get what he had prepared for yourself? I awor ken lo bira doño di loke bo a prepará? And verse 21 I says, versíkulo 21 ta bisa. This is how it will be with whoever stores up things for themselves but is not rich toward God. Asina ta e hende ku ta montoná tesoro pa su mes i no ta riku pa ku Dios. This is an interesting story. Esaki ta un historia interesante. On the surface of it, this man looks like a very wise businessman. Riba superfisie ta parse manera ku ta un negoshante hopi sabí. There is absolutely nothing wrong in following good business principles. No tin nada robes den sigui prinsipionan bon di negoshi. But a closer look at this story Pero ora nos wak e historia mas serka, shows that this man was selfish. ta mustra ku e hòmber aki tabata egoista. He was motivated by greed. E tabata motivá pa golos. Go, Covetousness took over his life. Golosheid a kubri su bida. And most I importantly, mas importante, he shut out God out of his planning. el a sera Dios pafó for di su plan. God had no place in his life. Dios no tabatin lugá den su bida. He locked out God. El a sera Dios pafó. There are three important points I want to share from this story Tin tonight. tres punto importante ku mi ke kompartí for di e historia awe nochi. Number one, Number 1, this man never saw beyond himself. e hende aki no a wak mas aleu ku su mes. His entire life is wrapped up in himself. Su henter su bida ta lorá rondó di su mes. There is no other parable in the scripture that has so many of the words I, me, my, and my mine. No tin otro palabra, no tin otro parábola den skritura ku tin asina tantu dje palabra ami, mi mes, di mi. This man was aggressively selfish. E hòmber aki tabata egoista na un manera agresivo. He lived in a world that was bordered on every side by himself. El a biba den un mundu, el a biba den un mundu ku tabata rondoná kompletamente di su mes. He even laid claim to the soul that God had given him. El a asta reklamá e alma ku Dios a dun'é. The Bible says, Beibel ta bisa, he said to himself, El a bisa su mes, My soul, soul, Mi alma, alma, take. You have many good things laid up for many years. Bo tin hopi kos bon wardá pa hopi aña. Take your rest. Sosegá. Eat. Kome. Drink. Bebe. Enjoy yourself. Gosa. But God said of him, Pero Dios a bisa di dje, Fool, Bobo. your night, this night, Awe nochi, your soul is demanded from you. bo alma ta eksigí di bo. He had an abundance of goods. E tabatin hopi kosnan bon. And he never thought of helping anyone. Anto nunka el a pensa di yuda otro. His whole attitude is the opposite of everything that is godly. Su aktitut ta kompletamente diferente di tur kos ku ta bini di Dios. This story is a rebuke to selfishness. E historia aki ta un reproche na egoismo. It shows us E ta mustra nos that there are perils in prosperity. ku tin kosnan malu ku ta bin ku prosperidat. Wealth can choke the word of God out of your life. Ro rikesa por choka e palabra di Dios for di nos bida. Wealth can create snares and temptations and give you a false sense of security. Rikesa por krea tentashon i por duna bo un sentido di seguridat falsu. This farmer E kunukero aki saw his wealth el a mira su rikesa only as an opportunity to please himself. komo un oportunidat pa agradá su mes. He had no thoughts of others. E no tabatin pensamentu di otronan. And he had no thought of God. E no tabatin pensamentu di Dios. We must not put our trust in things. Nos no mester pone nos konfiansa den kosnan. We must put our trust in God. Nos mester pone nos konfiansa den Dios. We must put our trust in God. Nos mester pone nos konfiansa den Dios. We must put our trust in God. Nos mester pone nos konfiansa den Dios. And God will never fail us. Anto Dios nunka lo faya nos. If the Lord blesses us, Si Señor bendishoná nos, do not take his blessings for granted. no tuma su bendishonnan por nada. When the Lord bless you, Ora Señor bendishoná bo, do not focus on the blessing, no enfoká riba e bendishon, but focus on the God who blesses you. pero enfoká riba e Dios ku a bendishoná bo. When the Lord gives, Ora Dios duna, keep the focus on the giver enfoká riba esun ku a duna, and not on the gifts. anto no riba e regalo. Let God be the center of your life. Laga Dios ta e sentro di bo bida. Can I hear you say amen? Mi por tende bo bisa amen? Remember, Kòrda, he who gives esun ku ta duna also has the power to take it tambe away. tin e poder pa kita. Whatever he gives, Loke sea ku e duna, use it to glorify his name. us'é pa bo glorifiká su nòmber. Whether it is wealth, Loke sea ta rikesa, position, posishon, intelligence, inteligensia, whatever it is, loke sea ku e ta, beauty, bunitesa, whatever it is, loke sea ku e ta, let God be glorified. Laga Dios sea glorifiká. Let the focus be on God, Laga enfoke ta riba Dios, not on self. no riba bo mes. And that includes talents. Anto esei ta inkluí talentonan. Let God be God Laga Dios ta Dios. and lift Him up in your life. Anto hals'é den bo bida. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amèn? The second important point we learn from this E di dos parable punto importante ku nos ta siña di e parábola aki is that this young man ta ku e hóben aki never saw beyond this world. no a mira mas aleu ku e mundu aki. He finally realized El a realisá finalmente that he cannot take wealth with him when he dies. ku e no por hiba rikesa kuné ora e muri. The man saw himself as having success, El a mira su mes komo un hende ku tin éksito, satisfaction, satisfakshon and security. i seguridat. So he needed nothing. Pues e no tatin mester di nada. But Jesus did not see him that way. Pero Hesus no a mira dje manera aki. Jesus did not see him enjoying life. Hesus no a mira e ta gosa di bida. Jesus saw him facing death. Hesus ta mira e ta enkontrá morto. Wealth Rikesa cannot keep us alive no por tene nos na bida when our time comes to die. ora nos tempu yega pa muri. Nor it cannot buy back the opportunities we lost Tampoko e no por kumpra e oportunidatnan ku nos a pèrdè while we were thinking only of ourselves ora nos tabata pensando riba nos mes and in ignoring God. i ignorando Dios. We should use whatever God gives us for His glory. Nos mester usa loke Dios duna nos pa su gloria. Jesus made it clear that true life, Hesus a hasiel e kla ku bida berdadero, success, éksito and security i seguridat do not come from the abundance of the things we possess. no ta bini di e abundansia di kosnan ku nos tin. True life, Bida berdadero, success, éksito and, so, and security i seguridat come from ta Jesus. bini di Hesus. It doesn't matter what you have. No ta importá kiko bo tin. If you don't have Jesus, Si bo no tin Hesus, you are poor indeed. bo ta bo ta pober. But when you have Jesus, Pero ora bo tin Hesus, you have what the world desires. bo tin loke mundu When you have deseá. Jesus, Ora bo tin Hesus, you have all that you really need. bo tin tur kos ku bo mester. He's a friend who sticks closer than a brother. E ta un amigu mas serka di ku un ruman. He is a mighty rock in a weary land. E ta un baranka fuerte den un tera desolá. He is a shelter in the time of storm. E ta shelter den tempu di horkan. There comes a time in our lives Ta yega un tempu den bo bida when friends cannot help. ora amigunan no por yuda bo. There comes a time in our Ta lives yega un tempu den nos bida when family cannot help. kaminda famia no por yuda. There comes a time in our lives Ta yega un kaminda den nos bida where position cannot help. kaminda posishon no por yuda. There comes a time in our lives Ta yega un tempu den nos bida when only Jesus can help you. kaminda Hesus so por yuda bo. And so it is important that you put your trust in Him. Ta importante pa bo pone bo konfiansa den dje. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amèn? And the man faced death. And e hòmber ta para kara kara ku morto. While everything was going good for him. Ora tur kos tabata bai bon p'e. This man lived a life without God. E hòmber ke a biba un bida sin Dios. And he also died without God. Anto el a muri sin Dios tambe. The question comes to us tonight. E pregunta ta bin na nos awenochi. Are you rich toward God? Bo ta riku pa ku Dios? If you only live for this world, Si bo ta biba solamente pa e mundu aki, you will be destitute and lost in the world to come. lo bo ta desolá i pèrdí den e pa e den e mundu ku ta bin. This world is not our home. E mundu aki no ta nos hogar. We are only passing through. Nos ta pasando dor di dje. We look for a city Nos ta bu nos ta spera un suidat which has foundations, ku tin fundeshi, whose builder and maker is God. ken su kreador ta Dios. The man in this parable E hòmber den e parábola aki lived for himself. El a biba pa su mes. And he died. I el a muri. Losing everything. Pèrdiendo tur kos. He lost himself. El a pèrdè su mes. And he left lost his possessions. Anto el a pèrdè su posishonnan. The Bible tells us. Beibel ta bisa nos. Seek ye first. Buska promé. The kingdom of God. E reino di Dios. And his righteousness. I su hustisia. And all things. Anto tur kos. Shall be added unto you. Lo wòrdu añadí. Put God first. Pone Dios promé. And all your priorities. I tur bo prioridatnan. Will be properly ordered. Lo wòrdu ordená When God, apropiadamente. when God is in his rightful place. Ora Dios ta den e lugá apropiá. Seek first. Buska promé. The kingdom of God. E reino di Dios. And his righteousness. I su hustisia. And all things. I tur kos. Will be added unto you. Lo ta añadí na bo. And I come now to the third and final point. I mi ta yega na e di tres i último punto. But it is the most important one. Pero e ta esun di mas importante. And I am going to spend some time on it. I mi ta bai pasa un tempu riba dje. The third point. E di tres punto. This in, in, in this parable, Den e parábola aki, it teaches us e ta siña nos about the urgency of salvation. tokante urgensia di salbashon. There is an urgency involved in salvation. Tin un urgensia envolví ku salbashon. The scripture tells us Skritura ta bisa nos, there are many passages in the Bible tin hopi pasashinan den Beibel and stories i historianan that speak about the urgency ku ta papia di e urgensia of serving God di sirbi Dios and putting Him first. i pone E promé. In St. Luke Den San Lukas, chapter 14 kapítulo 14 and verse 23, i versíkulo 23, the Bible says, Beibel ta bisa, And the Lord I Señor said unto his servant, a bisa su sirbiente, Go into the highways Bai den e kaminda hanchu and the hedges i e kamindanan and compel them to come in, i obligá nan drenta, that my house may be filled. pa mi kas por ta yen. Jesus loves us. Hesus stima nos. He cares about us. E ta kier pa nos. He's interested in us. E ta interesá den nos. Even though he loves us and cares about us, Aunke ku e ta stima nos i e ta kier pa nos, at the same time, na e mesun momento, he will not force us, e lo no obligá nos, but he will urge us. pero e lo urgi nos. He will appeal to us. Lo e yama nos, But he des- his desire is that we are saved. pero su deseo ta pa nos ta salbá. Can I tell you this, my brothers and Bo sisters? bisa bo esaki, mi rumannan? When the Lord spoke to me, Ora Señor a papia ku mi, those of you who have been here, boso ku tabata akinan, you heard me telling you that I was a boy preacher in another church. bo a tende mi bisa ku mi tabata un mucha hòmber ta prediká den un otro iglesia. When the, when the Lord showed me that I should keep his Sabbath, Ora Señor a mustra mi ku mi mester warda su Sabat, I recognized that to be a Seventh day Adventist Christian was different. m'a m'a ripará ku pa ta un Adventista di shete dia tabata diferente. And so I wanted to wait a little. I mi ta ke warda un ratu. I wanted to hold off a little. Mi ta ke warda un ratu. And God sent me two dreams. I Dios a manda mi dos soño. In which I saw myself dying. Kaminda m'a mira mi mes ta muri. And not surrendered to Christ and Sin ku mi a baptized. someté na Dios i a boutisá. And so I ran to my church elder. Pues m'a kore bai na mi ansiano di mi iglesia. And I said to him, I had these dreams. Anto m'a bis'é mi tatin e soñonan aki. And he said, Joseph. Anto e di, Joseph. God wants you to give your heart to him now. Dios ke pa bo entregá bo bida na dje awor. And I asked him, I said, when is the next baptism? Anto m'a puntr'é ki ora ta e siguiente boutismo. And he said, Sabbath. Anto e di Sabat. And I said, I will be in that number. Anto mi di, Ami lo ta entre nan. Hear me, brothers and sisters. Skucha mi, rumannan. When God calls you, Ora Dios yama bo. let nothing stop you from responding. No laga nada stroba bo di respondé. Let no one stop you from responding. No laga niun hende stroba bo di respondé. Put God first. Pone Dios promé. Do not delay. No tarda. Because delay is danger. Paso pa tarda ta peligroso. Notice what the Bible says. Nota loke Beibel ta bisa. In Matthew chapter 8. Den Mateo kapítulo ocho. Verses 21 and 22. Versíkulo 21 i 22. It says. E ta bisa. Then another of his disciples said to him. E ora un otro di su disipelnan a bis'é. Lord, let me go first go and bury my father. Señor, laga mi bai dera mi tata promé. But Jesus said to Pero him. Hesus a bis'é. Follow me. Sigui mi. And let the dead bury their own dead. Anto laga e morto dera nan morto. Was Jesus insensitive? Um, Hesus no tabata sensitivo. Was he not concerned about the, the family members? E no tabata preokupá pa e miembronan di famia. Of course he was. Sigur e tabata. He was concerned. E tabata preokupá. But the point Jesus is making Pero e punto ku Hesus ta hasiendo is that God must take priority in our ta ku lives. Dios mester tin prioridat den nos bida. God must be first. Dios mester ta promé. God must be last. Dios mester ta último. God must be best. Dios mester ta mihó. Seek first the kingdom of God Buska promé e reino di Dios and his i righteousness su hustisia. and let everything else take care of itself. Anto tur sobrá kos lo kuida pa su mes. Notice Nota what Psalm 119 verse 60 says. loke Salmo 119 versíkulo 60 ta bisa. David the psalmist says, David e salmista ta bisa. I made haste Mi a pura to keep thy commandments. pa warda bo mandamentunan. I made what? Mi a hasi kiko? I made haste. Mi a pura. I made haste to keep thy commandments. Mi a hasi pura pa warda bo mandamentunan. My brothers and sisters, Mi rumannan. when God shows you what you ought to do, Ora Dios mustra bo kiko bo mester hasi. when He shows you how you ought to live, Ora E mustra bo kon bo mester biba. you must run to Him, Bo mester kore bai serka dje. not to delay, No tarda. not to procrastinate. No pa prokrastin, no pa tarda. Make sure you follow Him. Sòru pa bo siguié. The psalmist said, I made haste. E salmista a bisa, Mi a hasi purá. Ellen White says, Elena White ta bisa, Bring them to the point to decide. Trese nan na e punto pa disidí. Show them the importance of truth. Mustra nan importansia di e bèrdat. It is life or death. E ta bida òf morto. With becoming zeal. Ora nos bira. Pull souls out of the fire. Pa nos hala e almanan for di kandela. Oh, my brothers and my sisters. Mi rumannan. Can I tell you? Mi por bisa bo. That the gospel is a life and death matter. E evangelio ta un asuntu di bida òf morto. It is life and death. E ta bida i morto. Your presence here tonight. Bo presensia aki na awe nochi. Is very important. Ta hopi importante. When I leave. Ora mi bai. On Sabbath. Riba Sabat. After after the baptism on Sabbath. Despues di e boutismo riba Sabat. I may not see some of you again. Por ta lo mi no mira un par di boso mas. By the grace of God I hope to see you in the kingdom of Pa e God. grasia di Dios mara mi por mira boso den e reino di shelu. And I pray to God that I have had a little part in encouraging you along this journey. Anto mi ta resa na Dios ku mi ta tin un parti den enkurashá boso den e biahe aki. But here's the point that I want to make. Pero esaki ta e punto ku mi ke hasi. There are those of you who are here tonight. Tin di boso ku ta aki na awenochi. Who will who have an opportunity to surrender to Christ. Ku tin un oportunidat pa someté na Kristu. And you may never have that opportunity again. Anto por ta nunka mas lo bo tin e oportunidat ei. And I am not saying it to frighten you. Anto mi no ta bisa pa spanta bo. I'm saying it because I know it is true. Mi ta bisa pasobra mi sa ku e ta bèrdat. I had an experience some time ago. Mi ta tin un eksperensia un par di tempu pasá. After preaching for many years. Despues di a prediká pa hopi aña. The Lord laid on my heart. Señor a pone riba mi kurason. As he laid it on the heart of the division and union leaders. Manera el a pone riba kurason di e lidernan di divishon i di union. To have this campaign. Pa tin e kampaña aki. He laid it on my heart. El a pone riba mi kurason. To go back to my home community. Pa bai bèk na mi komunidat. Where I was born. Kaminda m'a nanse. To preach the word to some of my family members and Pa friends. pa prediká e palabra na mi miembronan di famia i na mi amigunan. And I went back. I m'a bai. And as I lifted up Jesus in that I campaign. miéntras mi a halsa Hesus na e kampaña ei. In the first week of the campaign. Den e promé siman di e kampaña. An elderly sister. Un hermana. She was just 100 years of age. E tatin shen aña di edat. She came to the meetings. El a bini na e reunionnan. When, when she heard that I was there preaching. Ora el a tende ku mi tabata einan ta prediká. She was a part of the church where I was before I became a Seventh-day Adventist. E tabata parti di e iglesia di kua mi tabata promé ku mi a bira Atventista di shete dia. She came to the meeting. El a bini na e reunionnan. When I left that church. Ora mi a bai for dje iglesia She ei. always had it in her mind. Semper e tatin den su kabes. That she needed to keep God's Sabbath. Ku e mester a warda Sabat di Dios. And to follow Brother Joseph. Anto pa sigui Brother Joseph. But she never had that opportunity. Pero nunka e tatin And oportunidat. so God sent me back to my community. Ora Dios a manda mi bèk na mi komunidat. And as I preached the word of God. I miéntras mi a predika e palabra di She Dios. came out. El a bini. She was excited. E tabata kontentu. She gave her heart to Christ. El a duna su bida na Kristu. She got baptized. El a boutisá. And one week later. I un siman despues. She died. El a fayesé. Sad. Tristu. My heart ache. Mi kurason ta hasi doló. But I thank God. Pero mi ta yama Dios danki. That she was baptized. Ku el a boutisá. And she had given her heart to Jesus. I el a duna su bida na Hesus. So her life is wrapped up with God. Su bida ta lorá ku Dios. And she is safe. I e ta e ta safe. When Jesus comes. Ora Hesus bin. She will be resurrected. E lo resusitá. But brothers and sisters. Pero rumannan. There is another story. Tin un otro historia. Another person in that same campaign. Un otro persona den mesun kampaña ei. That campaign was held in New Holland. E kampaña ei tabata na New Holland. In St. Elizabeth, Jamaica. Na St. Elizabeth na Jamaica. It was held and the word of God went forth with power. E nos a tene kampaña i e palabra di Dios a bai ku poder. Some 128 persons were baptized. 128 hende a boutisá. But there was a certain individual who was always coming to the meetings. Pero tabatin un persona ku semper tabata bini e reunionnan. Every night Tur she was at the meeting. Tur anochi e tabata na e reunionnan. Every Sabbath she was at the meeting. Tur Sabat e tabata na reunion. And Pastor Cook, the last Sabbath I e último Sabat of the campaign. di e kampaña. One of the Bible workers felt so sorry for her. Un di e trahadónan di Beibel a sinti asina, The ta Bi- asina tantu duele di dje. The Bible worker went down and held her by the hand E trahadó di Beibel a bai anto ten'é na su man and took her to the altar. anto bini kuné na e altar. Many persons still went to the baptism Hopi hende a bai boutismo and gave their heart to Jesus in baptism. anto duna nan bida na Kristu den boutismo. But nothing would move her. Pero nada lo nada a mov'é. Absolutely nothing would move her. Absolutamente nada a mov'é. She just determined that she is not going to get baptized. El a determiná ku e lo no boutisá. As soon as the campaign was finished, Manera e kampaña a kaba, I moved on to North Bahamas, m'a bai na North Bahamas, to Freeport, Grand Bahama, na Freeport, where I was conducting a campaign. Kaminda mi tabatin un kampaña. And I took some of the same workers who were with me Anto m'a bai ku un par di m'a bai ku un par di e trahadónan ku tabata ku mi in Jamaica. na Jamaica. And the workers were there. I e trahadónan tabata einan. And one Saturday morning, Anto un djasabra mainta, the second Saturday morning after we were preaching, e di dos djasabra mainta despues ku nos a kuminsá prediká, the same Bible worker who was working with this lady e mesun trahadó ku tabata traha ku e hermana akí got a message a haña un mensahe that that Saturday morning ku e djasabra mainta ei she had a heart attack and died. el a haña un atake di kurason i el a fayesé. That morning. E mainta ei. Nothing was we could have done. Nada ku nos por a hasi. All the encouragement. Tur e enkurashamentu. All the preaching. Tur e predikashi. All the prayer. Tur e orashonnan. Nothing would have moved her. Nada a mov'é. Now she is dead and gone. Awor el a muri i el a bai. No opportunity to surrender. No tin mas oportunidat pa e someté. When Christ speaks to you, Ora Kristu papia ku bo, that's the time for you to respond. esei ta e momento pa bo kontestá. You don't determine when Christ speak to you. Bo no ta determiná ki ora Kristu ta papia ku bo. You only determine if you respond to his call. Bo ta determiná si bo ta kontestá òf nò. I'm just sharing with you Mi ta djis kompartí ku bo as the Spirit of God impresses me. manera e Spiritu di Dios ta impreshoná mi. The Spirit of God is speaking to you E tonight. Spiritu di Dios ta papiando ku bo awenochi. The important thing is for you to decide to follow Him. E kos importante pa bo disidí di siguié. In Evangelism, page 283, Den buki Evangelismo, página página 283, Ellen White says, Elena White ta bisa, Many are convicted of sin Hopi ta konvensí di piká, and feel their need of a sin pardoning Savior. Anto nan ta sinti nan nesesidat di un Salbador ku ta pordoná piká. If words are not spoken at the right moment, Si no papia palabra na e momentunan korekto, calling for decision from the weight of evidence presented, yamando pa desishon for di e evidensianan ku presentá, the convicted one passes on esun konvensí ta sigui bai without identifying themselves with Christ. sin identifiká nan mes ku Kristu. And glorious opportunities pass it, Anto, passes, anto oportunidat glorioso ta pasa and they have not yielded, i nan no a entregá. and they go farther and farther from the truth. Anto nan ta bai mas i mas leu for di e bèrdat. One Japanese proverb says, Un proverbio hapones ta bisa, Whatsoever you have to do tomorrow, do it today. Loke sea bo tin pa hasi mañan, hasié awe. And whatever you have to do today, do it now. Anto loke sea bo tin di hasi awe, hasié awor. When Christ calls you, Ora Kristu yama bo, walk with him. kana kuné. Don't delay. No tarda. Don't question him. No kuestion'é. Instead, move out in faith. Sino ka bai na fe, den fe. Like Abraham. Manera Abraham. When God called Abraham, Ora Dios a yama Abraham, the Bible says Abraham got up. Beibel ta bisa ku Abraham a lanta. Went according to the call of God. Anto el a bai segun e yamada di Dios. Even though he didn't know where he was going. Ounke e no tabata sa unda e tabata bai. He moved by faith. El a move atraves di fe. If you know the truth, walk in faith. Si bo sa e bèrdat, kana den fe. If you are willing to walk in faith, Si bo ta dispuesto di kana den fe, you are a son of Abraham. bo ta un yu di Abraham. You're a daughter of Abraham. Bo ta un yu muhé di Abraham. And you're a child of God. I bo ta un yu di Dios. Come on, say amen. Bisa amen. God wants us to utilize every opportunity Dios ke pa nos usa tur oportunidat to surrender our lives to Him pa someté nos bida na dje and to serve Him wholeheartedly. anto pa sirbié di henter nos kurason. The church is a dealer in hope. E iglesia ta deal den speransa. This hope is in Jesus. E speransa aki ta den Hesus. But you must embrace this hope. Pero bo mester aseptá e speransa aki. In Joel chapter 2 Den Joel kapítulo 3 and verse 14, i versíkulo 14, the Bible says, Beibel ta bisa, Multitude, multitudes in the valley of decision. Multitut, multitut den e vaye di desishon. God is calling us. Beibel ta yamando nos. Make the decision to follow him. Tuma e tuma e desishon pa siguié. HMS Richards, HMS Richards, an outstanding preacher in the Seventh-day Adventist Church, un señor ku a deskat, un predikador ku a deskatá den e Iglesia Adventista, was preaching in Colorado City in the United States. E tabata predikando den Colorado na Merka. As he preached the word of God, Miéntras el a prediká palabra di Dios, he met with a certain lady. El a topa un señora. And he just greeted her. Anto el a kumind'é. He never talked with her about surrendering her heart to Nunka Christ. el a papia di dje tokante someté su bida na Kristu. The next day he got the message E siguiente dia el a haña e mensahe that she died. ku el a fayesé. In the book Feed My Sheep, Den e buki Feed My Sheep, Page 114. Página 104. He said, El a bisa. The Spirit of God spoke to him Spiritu di Dios a papia kuné. and said to him, Anto a bis'é. You did not speak to her yesterday about God. Bo no a papia kuné ayera tokante Dios. You did not pray with her. Bo no a hasi orashon kuné. You went on by. Bo a kana bai. And now it's too late. Anto awor ta muchu lat. As a servant of God, Komo un, un sirbidó di Dios. I do not want to frighten anyone into the kingdom Mi no ke spanta niun hende den reino. because fear cannot save you. Paso miedu no por salba bo. Only Jesus can save you. Solamente Hesus por salba bo. But I must share with you the transitory nature of life. Pero mi mester kompartí ku bo bida. Life is fragile. Bida ta frágil. The only safe place for you to be E úniko kaminda sigur pa bo ta. is in the hand of God. Ta den e man di Dios. Paul says Pablo a bisa. in 2 Timothy chapter 4 and verse 2, Den 2 Timoteo kapítulo 4 versíkulo 2. preach the word, Prediká e palabra. be instant in season, Den temporada out of season, i pafó di temporada. reprove, Reprendé. rebuke, Reprendé. exhort Ekshortá. with all long suffering and doctrine. Ku doktrina. We have two interesting stories in the book of Acts. Nos tin dos historia interesante den buki di Echonan. I told you last night about the Apostle Paul. M'a bisa bo ayera nochi di Apòstel Pablo. I told you about his journey to Rome. M'a bisa bo di su biahe pa Roma. I told you that he kept the Sabbath. M'a bisa bo ku el a warda And Sabat. the only time that we didn't have him keeping the Sabbath was when he was locked up in prison. Anto e úniko ora kaminda no a bisa ku el a warda Sabat, ora e tabata den prizòn. While he was in prison, Ora e tabata den prizòn. he had the opportunity of talking with Felix. El tabatin e oportunidat di papia ku Felix. He had the opportunity of talking with King Agrippa. El tabatin e oportunidat di papia ku Rei Agripa. According to Acts 24, Segun Echonan kapítulo 24, verses 24 and 25. Versíkulo 24 i 25. In his encounter with Felix, Den su enkuentro ku Felix, the scripture says, Skritura ta bisa. And after certain days, when Felix came with his wife Drusilla, Ma algun dia despues Felix a yega huntu ku su esposa Drusila, which was a Jewess, kende tabata hudiu, he sent for Paul i el a manda yama Pablo, and heard him concerning the faith in i a Christ. skuch'é ora e tabata papia di fe den Kristu Hesus. And verse 25 says, I versíkulo 25 ta bisa, And he reasoned of righteousness, I el a papia tokante di hustisia, temperance, dominio propio, and judgment to come. i e hu e huisio ku ta bin. And the Bible says, I Beibel ta bisa, Felix trembled Felix a spanta, and answered, i a bisa, Go thy way for this time. Bai pa awor aki, When I have a more convenient season, i ora mi tin tempu, I will call for you. Lo mi manda yama bo. Go your way for this time. Bai pa awor aki. It is not convenient for me. E no ta kombi, e no ta kombiní mi awor aki. When I have a more convenient season, Ora mi tin un tempu ku ta kombiní mi mas, I will call for you. Lo mi yama bo. And Felix never had the opportunity again. Anto nunka mas Felix tabatin oportunidat. He lost his chance. El a pèrdè su chèns. And he lost his soul. I el a pèrdè su alma. Sad story. Historia tristu. And not only that, I no solamente esei, but he also lost his position. pero tambe el a pèrdè su posishon. When God calls you, Ora Dios yama bo, walk with him. kana kuné. The same experience is given E mesun eksperensia ta duná in Acts chapter 26, den Echo, Echonan kapítulo 26, verses 27 to 28. versíkulo 27 i 28. This time it is with King Agrippa. E biaha aki ta ku Rei Agripa. The Bible says, Beibel ta bisa. Paul speaking now, Pablo ta papiando awor, appealing to King Agrippa. yamando, apelando na Rei Agripa. He said, King Agrippa, El a bisa Rei Agripa, do you believe the prophets? Bo ta kere profetanan? I know that you believe. Mi sa ku bo ta kere. In verse 28, Versíkulo 28. Then King Agrippa said to Paul, I ora el a kontestá Pablo, You almost persuade me to become a Christian. Kasi bo a konvensé mi pa bira kristian. Almost persuaded, Kasi bo a konvensé mi. but not fully persuaded. Pero no kompletamente konvensí. And he lost his soul. I el a pèrdè su alma. Salvation is always in the present tense. Salbashon semper ta den e tempu presente. Salvation is always in the present tense. Salbashon semper ta den e tempu presente. In 2 Corinthians chapter 6 and verse 2, Den Segundo Korinto kapítulo 6 versíkulo 2, the Bible says, Beibel ta bisa, No, but behold, now is the acceptable time. Awor ta e tempu apropiá. In God's timing, it is now. Den e tempu di Dios ta awor. It is now. Ta awor. Behold, now is the acceptable time. Awor ta e tempu apropiá. Behold, now is the day of salvation. Awe ta e dia di salbashon. Now. Awor. When it comes to your salvation. Ora ta trata di bo salbashon. There is no delay. No tin tempu pa tarda. In Isaiah chapter 1 Den Isaías kapítulo 1 and verse i 18, versíkulo 18, the Bible says, Come now Beibel ta bisa bin awor and let us reason together. i laga nos rasoná huntu. Come now, Bini awor, not tomorrow, no mañan, not next week, no otro siman, not next month, no otro luna, not next year. no otro aña. Come now Bini awor, and let us reason together. laga nos rasoná huntu. Come now. Bini awor. The word come is an interesting word. E palabra bini ta un palabra interesante. That's the word come in English. E palabra bini It's an interesting word. e ta un palabra interesante. C is for the children. C, um, C na ingles ta pa e muchanan. And God is calling the children to Him. I Dios ta yamando e muchanan na, na dje. M is for the middle age. M ta pa esnan di edat medio. Before we get to M, O is for the older ones. O, o ta pa esnan mas bieu. So you have the children, Bo tin e muchanan. God is calling the children. Dios ta yamando e muchanan. Then you have the older ones. Despues bo tin esnan mas bieu. Whatever our age, Um, loke sea edat. God is calling us to come to Him. Dios ta yamando nos pa bin serka dje. And He accepts us all anytime. Anto e ta aseptá nos na kualke momento. And by the way, I de echo, when God is giving out His reward, ora Dios ta duna su rekompensa, every man will get the same pay tur hende lo haña e mesun pago, everlasting life. bida eterno. Can I hear you say amen? Por tende mi bisa amèn? So C is for the children. C ta pa e muchanan. God is calling the children. Dios ta yamando e muchanan. O is for the older ones. O ta pa esnan mas bieu. God is calling the older ones to Dios ta come. yamando esnan mas bieu pa nan bin. And the best thing you can do, I e mihó kos ku bo por hasi, if you have lived your life si bo bo a biba bo bida, and, and God has been good to you, i si Dios tabata bon ku bo, then put your hand in His. pone bo man den esun di dje. And then M is for the middle age. Anto M ta pa esnan mei mei. So you are not an old person. Bo no ta un hende bieu. You are not a, a child. Bo no ta un mucha. You are a middle-aged person. Bo ta un hende di edat medio. He's calling you. Dios ta yamando bo. So he's calling the children. E ta yama e muchanan. Calling the older E ta yama ones. esnan bieu. He's calling the middle age. E ta yama esnan mei mei. And if you are not a child, Anto si bo no ta un mucha, if you are not an old person, si bo no ta un hende bieu, if you are not a middle age, si bo no ta mei mei, E is for everyone. E ta pa tur hende. He's calling all of us E ta yamando nos tur to come and give our hearts to pa him. bini i duna nos bida na dje. Can I hear you say amen? Por tende mi bisa amèn? Jesus is calling us. Hesus ta yamando nos. He is our great Savior. E ta nos gran Salbador. He is our Lord. E ta nos Señor. In Hebrews chapter 3 and verse 15. Den Hebreonan 3 versíkulo 15. This, the scripture says. Skritura ta bisa. The scripture says. Skritura ta bisa. Hebrews 3:15. Hebreonan 3 versíkulo 15. Today, Awe, if you will hear his voice, si bo tende su bos, harden not your heart. No hasi bo kurason duru. In Joshua chapter 24 verse 15. Den Josué kapítulo 24 versíkulo 15. The Bible says, Choose ye this day. Beibel ta bisa skohe awe. Whom you will serve. Ken lo bo sirbi. And then he goes on to say, I e ta sigui bisa. As for me and my house, Pa, pa loke ta ami i mi kas. We will serve the Lord. Nos lo sirbi Dios. It's a very sad passage of scripture. Tin un pasashi tristu den Skritura. It is in the book of Jeremiah. Den e buki di Jeremias. Jeremiah chapter 8. Jeremias kapítulo 8. And verse 20. Versíkulo 20. The Bible says. Beibel ta bisa. The harvest is past. E kosecha a pasa. The summer is ended. Tempu di kalor a yega na su fin. And we are not saved. Pero pa nos ai nada di salbashon ainda. The harvest is past. E tempu di kosecha a pasa. The summer is ended. E tempu di kalor a yega su fin. And we are not saved. I nos no ta salbá. I have come to recognize based on scripture. Mi a bin pa na rekonosé atraves di Skritura. And based on how we as human beings respond to the call of God. I basá riba e manera ku nos ta kontestá e Spiritu di Dios. That some persons are going to end up in hell with heaven on their mind. Tin hende ta bai terminá den fièrnu ku shelu den nan mente. They wanted to be saved. Nan tabata ke ta salbá. But they never make the step necessary for their salvation. Pero nunka nan no a tuma e stap nesesario pa nan salbashon. And they will end up in hell I nan lo terminá den fièrnu with heaven on their mind. ku shelu den nan mente. Make use of the opportunity. Hasi uso di oportunidat. When God calls you, Ora Dios yama bo, respond to him. kontest'é. Written on an ancient statue Riba un estatua bieu tin skibí. was this dialogue. Ta tin e diálogo akí. What is your name, O statue? Kiko ta bo nòmber, o estatua? My name is Mi Opportunity. nòmber ta Oportunidat. Why are you standing on tiptoes? Dikon bo ta pará riba bo tenchi pia? So that I may be ever alert to greet men as they pass Pa by. semper mi ta kla pa kumindá hende ora nan pasa. Why are the hairs of your head brushed down in long strands across your face? Dikon bo kabei ta di skeiru den bo banda di bo kara? So that men may easily seize me as they pass Pa me. hende por kue mi miéntras nan ta pasa mi. And why is the back of your head so bald? Dikon patras di bo kabes ta asina bashí? That men may know, Pa hende por sa. once I have passed, Ora mi pasa, I una bes will- ku mi pasa, I will never again be caught. nan no por kue mi nunka mas. Make use of the opportunity Hasi uso di e oportunidat and surrender to i Christ. someté na Kristu. We must utilize every opportunity God provides Nos mester usa tur opor, hasi uso di tur oportunidat ku Kristu proveé to surrender our hearts wholeheartedly to God. pa someté nos henter nos kurason na Kristu Hesus. Hear what the Bible says. Tende loke Beibel ta bisa. Revelation chapter 3, Revelashon kapítulo 3, verses 19 to 22. versíkulo 19 te ku 22. The Bible says, Beibel ta bisa, As many as I love, Tur esnan ku mi ta stima, I rebuke and chasten. mi ta reprendé i disipliná. Therefore be zealous and repent. P'esei sea ferviente i repentí. Look at verse 20. Wak versíkulo 20. Behold, I stand at the door and knock. Ata mi ta pará na porta i ta bati. If anyone hears my voice and open the door, Si un hende tende mi bos i habri porta, I will come into him lo mi drenta serka dje and will dine with i him, lo sena kuné, and he with me. i e ku mi. This is a very interesting passage. Esaki ta un pasashi hopi interesante. It's a very meaningful E passage. ta un pasashi ku hopi sentido, You hopi notice that nifikashon. Jesus is on the outside. Bo nota ku Hesus ta pafó. You notice that he is knocking. Bo ta nota ku e ta batiendo. He is knocking at your heart's door. E ta bati na porta di bo kurason. Jesus is a gentleman. Hesus ta un kabayero. Jesus has the power to break down your heart's door and come inside. Hesus tin e poder pa kibra e porta di bo kurason anto drenta paden. Because he's your maker. Paso e ta bo kreador. But no, he respects your decision. Pero e ta respetá bo desishon. You must make the choice. Abo mester tuma e desishon. You must let him in. Abo mester lag'é drenta. He will not force himself on you. Lo e no forsa su mes riba bo. You must make the conscious decision. Abo mester hasi e desishon konsiente. I want Jesus to come into my heart. Ami ke pa Hesus drenta den mi kurason. Because the latch of your heart Pasobra e lòk di bo kurason is on the inside. ta paden. You are the one who must open for him Abo ta esun ku mester habri p'e to come in, pa drenta. and he will not force himself. Anto e lo no forsa su mes. Jesus is a gentleman. Hesus ta un kabayero. I say, praise God. Mi ta bisa alabá Dios. Use the opportunity to serve him Si bo pèrdè opor, usa e oportunidat pa bo sirbié and to walk with him. i pa bo kana kuné. Verse 21 says, Versíkulo 21 ta bisa, To him who overcomes, I esun ku vense, I will grant to sit with me on my throne, lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, as I also overcame meskos ku mi tambe a vense and sat down with my Father on his throne. i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. He who has an ear to hear, Esun ku tin orea, let him hear lag'é tende what the Spirit says to the churches. loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Yes, God has promised to take care of you. Dios a primintí di kuida pa bo. Once you surrender your life to Him, Una bes bo someté bo bida na dje, He will bless you e lo bendishoná bo and He will make you a blessing. i e lo hasi bo un bendishon. God can be trusted. Nos por konfia Dios. He holds the world in His E hand. tin e mundunan den su man. You are not too big for Him. Bo no ta muchu grandi p'e. He can take care of you. E por kuida pa bo. In Isaiah chapter 43, Den Isaías kapítulo verses 43, 1 and 2, versíkulo 1 i 2, the Bible says, Beibel ta bisa, When you pass through the waters, Ora bo pasa dor di awanan, they, it will not, I will be with you. lo mi ta ku bo. And through the I rivers, dor di e riunan, they shall not overflow you. nan lo, nan lo no lastra bo bai ku bo. When thou walk through the fire, Ora bo ta kana dor di kandela, thou shalt not be burned, esaki lo no flama bo, neither shall the flame kindle upon ni thee. e flam lo no kima bo. For I am the Lord thy God, Pasobra ami ta Señor bo the Dios, Holy One of Israel, Esun Santu di Israel, thy Savior. bo Salbador. I say Amen. Mi ta bisa amèn. I say Mi ta Amen. bisa amèn. I say Mi ta Amen. bisa amèn. God can be trusted. Dios, nos por konfia Dios. And I love what the Bible says in Isaiah 41, verse I 10. mi ta stima loke Beibel ta bisa den Isaías 41, versíkulo The 10. Bible says, Beibel ta bisa, Fear No not, tene miedu, for I am with thee. pasobra mi ta ku bo. Be not dismayed, No desmayá, for I am thy God. pasobra mi ta bo Dios. I will strengthen thee. Lo mi fortalesé bo. Yea, I will help thee. Sí, lo mi yuda bo. Yea, I will hold thee with the right hand of my Sí, lo mi righteousness. sostené bo ku mi man drechi di hustisia. I say, God can be trusted. Nos por konfia Dios. I say, God God can be Mi di trusted. nos por konfia Dios. He will take care of you. E lo kuida pa bo. He will take care of your children. E lo kuida pa bo yunan. He will take care of your spouse. E lo kuida pa bo kasá. He will take care of your parents. E lo kuida pa bo He mayornan. can take care of your work E associates. lo e por kuida pa bo koleganan He will take care of your friends. E por kuida bo bo amigunan. God can be trusted. Nos por konfia Dios. Put your trust in Him. Pone bo konfiansa den dje. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amèn? My last scripture passage tonight E último pasashi di Skritura awe nochi is a very special one. ta un hopi spesial. It is one of my favorite passages in scripture. Ta un di mi pasashinan mas faborito den Skritura. Jeremiah Jeremias, chapter 29, kapítulo 29, verses 11 to 30. versíkulo diesun te ku diestres. And the New King, the New International Version puts it beautifully. Anto e vershon New, e New International Version ta pone hopi bunita. It says, E ta bisa, For I know the plans I have for you, Paso mi sa e plannan ku mi tin pa bo, declares the Lord. Señor ta deklará. Hallelujah. For I know the plans I have for you. Paso mi sa e plannan ku mi tin pa bo. When you put your trust in Jesus, Ora bo pone bo konfiansa den Hesus, when you serve God, ora bo sirbi Dios, He blesses E you ta bendishoná bo. and makes you a blessing. E ta hasi bo un bendishon. God Dios takes you ta tuma bo from what, whatever your situation. for di bo situashon. He blesses you. E ta bendishoná bo. He make you a trophy for His grace. E ta hasi bo un trofeo pa su grasia. So others can look at you Pa otronan por wak bo and say, i nan por bisa, If He has done it for her, Si el a hasié pa e, He can do it for me. e por hasié pa mi. If He has done it for him, Si el a hasié pa e, He can do it for me. e por hasié pa ami. I say, God is a good God. Mi Dios ta un bon Dios. I know the plan Mi sa e plannan I have for you. ku mi tin pa bo. Plans to prosper you Plannan pa prosperá bo and not to harm you. i no pa hasi bo daño. Plans to give you hope. Plannan pa duna bo futuro, And a future. speransa i un futuro. Then you will call on me. I ora lo bo yama mi. And come and pray to me. I lo bo bin hasi orashon na mi. And I will listen to you. I lo mi skucha bo. You will seek me. Lo bo buska mi. And find me. I haña mi. When you have searched for me. Ora bo buska mi. With all your heart. Ku henter bo kurason. God can be trusted. Nos por konfia Dios. God desires your best good. Dios ta defeá, deseá bo mihó. God wants to save all of us. Dios ke salba nos tur. He wants to save you. E ke salba abo. He wants to save you. E ke salba abo. He wants to save your family members. E ke salba bo miembronan di He wants to famia. save your friends. E ke salba bo amigunan. He wants to save the whole world. E ke salba henter mundu. For God so loved the world. Paso Dios a stima mundu. That he gave his only begotten son. Ku el a duna su úniko yu. That whosoever believeth in him. Pa tur ku kere den dje. Should not perish. No bai pèrdí. But have everlasting life. Ma haña bida eterno. Greater love. Amor mas grandi. Has no man than this. Niun hende no tin. That a man lay down his life. Ku un hende ku ta duna su bida. For his friend. Pa su amigunan. Jesus is your lover. Hesus ta bo amante. He's calling you. E ta yamando bo. Do not reject him. No rechas'é. Put your hands in his. Pone bo man den esun di dje. Serve him. Sirbié. Walk with him. Kana kuné. Put your hand in his. Pone bo man den esun di dje. And I tell you. I mi ta bisa bo. You will look back and say, Thank you, Jesus. Lo bo wak bèk i bisa, Danki, Hesus. Thank you for the day. Danki pa e dia. I gave my heart to Ku m'a you. duna mi kurason na bo. I am happy to tell you. Mi ta kontentu pa bisa bo. I have been baptized in the Seventh Day Adventist Church now. M'a wòrdu boutisá den Iglesia Adventista di Shete Dia awor. Going 44 years. Ka, bayendo 44 aña. And looking back at my life. I ora mi wak bèk riba mi bida. I thank God. Mi ta yama Dios danki. For the day I made that decision. Pa e dia ku mi a tuma e desishon ei. Every day with Jesus. Tur dia ku Hesus. Is sweeter than the day before. Ta mas dushi ku e dia promé. You don't know the joy I'm experiencing in my heart. Bo no sa e goso i e eksperensia den mi kurason. I am willing to do anything to tell people about serving God. Mi ta dispuesto di hasi tur kos pa bisa otro di pa Keeping his sirbi Sabbath. Dios. Keeping his Sabbath. Wardando su Sabat. And surrendering your life to him. I someté bo bida na dje. It's the best decision you can make. Ta e mihó desishon ku bo por tuma. You will never regret it. Nunka lo bo tin duele dje esaki. And someday I un dia you will look back lo bo wak bèk like myself manera mi mes and say thank you Jesus i bisa danki Jesus for leading my life. pa guia mi bida. I pray that that will be your experience. Mi ta resa ku esei ta bo lo ta bo eksperensia. And I pray that you will not reject your lover. Anto mi ta resa ku lo bo no rechasá bo amante. But that you will surrender to him. Pero ku lo bo someté na dje. I want you to listen tonight. Mi ke pa bo skucha awe nochi. As Brother Mitchell comes and sing. Mientras Brother Mitchell ta bin kanta. And I want to ask each one of you. I mi ke pidi kada un di boso. To open your heart. Pa habri boso kurason. And let Jesus come in. I laga Jesus drenta. And then after that we're going to have a very special prayer. I despues nos lo tin un orashon spesial. And I'm going to invite our union president to come and pray that special I mi ta prayer. invitá e presidente di union pa bin hasi orashon And I, spesial. I don't want any of you to leave. I mi no ke pa niun di boso bai. Because tonight I want. you to put your hand in the hand of Jesus. Paso awe nochi mi ke pa bo pone bo man den e man di Hesus. Listen at this moment as Brother Mitchell sings. Skucha mientras Brother Mitchell ta kanta. There's a line that is drawn by rejecting your Lord while the call of His Spirit is lost. And you hurry along with the pleasure mad throng. Have you counted? Have you counted the cost? Have you counted the cost? If your soul should be lost, though you gain the old world for your own. Even now it may be that the line you have crossed, have you counted? Have you counted the cost? You may butter your hope of eternity's morn for a moment of joy at the most, for a glitter of sin and the things you will win. Have you counted? Have you counted the cost? Have you counted the cost? If your soul should be lost, though you gain the old world for your own, even now it may be that the line you have crossed, have you Have you counted? counted? Have you counted? Have you counted the cost? It's a question that all of us must ponder tonight. While the door of His mercy is open to you, ere the depth of His love you exhort. Won't you come and be healed? Won't you whisper, I I healed? Have you counted? Have you counted? Have you Have you counted counted the the cost? Stand and join in singing the chorus. Stand, everybody. Have you counted the counted the cost? If your soul should be lost. If your soul should be lost, though you gain The whole the world. old world for your own, even now, Even it now, may be that the that the line you, you have crossed. have crossed. The question comes to Have us. you counted? Have you counted? Have you counted? Have you counted? the cost? Have you counted, Have you counted the, the cost? cost? If your soul If should your be lost. soul should be lost, It's a question for though us to you ponder. gain the old world for your own. I want to ask you tonight. Even If you know things are not now, right with you it and your may be that I the want you to walk out line tonight. you have crossed. Place your hand in the hand of Have Jesus. you counted? Have you counted? Have you counted? Have you counted the the cost? Have you counted? Have you counted? Have you counted? Have you counted? Yes, have you counted? The cost? That's a question tonight. I want to ask. Counted the cost. I want to ask tonight that the church say amen. Laga iglesia Bisa amen. Amen. I want to invite tonight Mi ke invitá bo awe nochi. all of you who have not yet committed your life to Boso Jesus, tur ku no a komprometé bo bida na not yet Hesus, baptized in the Seventh Day Adventist Church. ainda no ta boutisá den Iglesia Adventista di Shete I want to Dia. have a special prayer for you Mi tonight. ke hasi un orashon speshal pa bo awe nochi. Walk down to the altar as we pray. Kana bini altar miéntras nos ta resa. Walk down to this altar. Kana bini altar. God bless you. God Dios bless you. benshoná Come. bo. God bless you. Eh, Who is the next? Those of you not yet baptized, Esnan ku ainda no ta boutisá, tonight, awe nochi. Jesus is calling you. God bless Hesus you. ta yamando bo. God bless you. God bless you. God bless you. There are others. Don't be ashamed. Walk out of your No seat tin tonight bèrgwensa, kana bini. and come and put your hand in the hand of I Jesus. bin pone bo man den esun di Hesus. Tonight is your night of victory. Awe nochi ta bo anochi di viktoria. Come tonight. Bini awe nochi. Come, come, come down to the altar. You might have walked before, Por ta bo a kana promé. but tonight is your special night. Pero awe nochi ta bo anochi spesial. Who will be the next to come? Ken lo ta e siguiente ku lo bin? Don't be ashamed. No tene bèrgwensa. Just put your hand in the hand of Jesus. Djis pone bo man den e man di Hesus. Is there one more? Tin un mas. Is there one more? Tin un mas. Come, God bless you as you come. Dios bendishoná bo God bless miéntras you. If you bo ta want somebody to help you, bin. Si bo ke un hende just yuda hold bo, somebody's hand and say, Walk with me to the altar. djis tene un hende su man i bisa kana bin ku mi Because na I want to altar. give my heart to Jesus. Pasobra mi ke duna mi bida na Hesus. Is there one more person? Tin un hende mas. Not yet committed. Ainda bo no a komprometé. Or you once walked with Jesus, Bo a kana ku Hesus un tempu. but somehow you have strayed. Pero di un manera òf otro bo a bai. But tonight he's calling you again. Awe nochi e ta yamando bo atrobe. Come down to the altar as we pray. Bini na altar miéntras nos ta As your resa. union president prays for you, Miéntras e presidente di union ta come resa down pa to the bo. altar. Bini na e altar. Some of you might have written up a card, Un par di boso por a skibi riba but I karchi. want you to write up a special card tonight Pero mi ke pa bo skibi un riba un karchi spesial awe nochi. because I'm going to ask the union president to pray. Pasobra mi ta bai pidi And e pray for presidente those di cards and for union those pa persons. So just resa write up pa the e card. karchi pa e Just take personanan. one of the cards and just write it up. Djis Or if tuma you un need the karchi help nan. of the usher, go ahead. But God is speaking to you. Dios ta papiando ku bo. He's calling you. E ta yamando bo. Is your, you are not yet a baptized Seventh-day Adventist. Si ainda bo no a boutisá komo adventista You have di been shete coming to dia. these meetings. Bo a bini e You know reunionnan. that Jesus is speaking to Bo you. sa ku Hesus ta papiando ku bo. And you are not ashamed of him. I bo no tin bèrgwensa di dje. Walk down to the altar tonight Kana bini na altar awe nochi. and put your hand in the hand of I Jesus. pone bo man den e man di Hesus. And leave this place rejoicing I bai for di e lugá aki as you regosihando. experience the joy of salvation full and free. Miéntras bo ta eksperensiá e goso di salbashon liber. Is there one person? Tin un hende mas. Is there one more? Tin un hende mas. Is there one more? Tin un hende mas. You hear the Spirit of God speaking to Bo a you. tende Spiritu di Dios papiando ku bo. The Bible says your ear shall hear a word behind you saying, Beibel ta bisa bo ta tende un palabra bo tras bisando. This is the way. Esaki ta e kaminda. Walk ye in it. Kana den dje. Who will take the next step? Ken lo tuma e siguiente Is stap? there one more person? Tin un hende mas. As you finish the card, just let me have those cards. I'm going to give Ora bo kaba laga mi haña e as we karchinan. place them in the hand of Jesus. Mientras nos ta pone nan den man di Hesus. Is there one more? Tin un hende mas. Is there one more? Is there one more? Tin un hende mas. And you're here tonight. Bo ta akinan awe nochi. You're here tonight. Bo ta akinan awe nochi. And you're praying. I bo ta resando. You're praying for someone. Bo ta resando pa un hende. You are interested in seeing someone come for Jesus Bo ta again. interesá di mira un hende bin na Hesus Come atrobe. and surrender to Jesus. Bin i someté na Hesus. Come and put your hand in His. Bin i pone bo man den esun di dje. Come and put your hand in His. Bin i pone bo man den esun di dje. Tonight, Awe nochi. won't you come? Lo bo bin. As we prepare to pray, Miéntras nos ta prepará pa resa. members of the church, come Miembronan di iglesia and put bin your hand in the hand of i Jesus. pone bo man den e man di Hesus. God bless you, my sister. Dios God bless you, bendishoná bo, members. ruman. We place our hands in the hands of Nos a Jesus pone nos man den e man di Hesus. as we surround these, Miéntras nos ta ronda as nan we esaki. surround these individuals. Miéntras nos ta ronda nan We are going to be individualnan praying. aki, nos ta bai resa. Come, press around the altar Bini na e altar. as we pray together. Miéntras nos ta resa huntu. We need the Spirit of God Nos mester di e Spiritu to di guide Dios us, pa guia nos, to strengthen us, pa fortalesé to nos, bless us, pa bendishoná and to nos, help us in our walk with pa Him. yuda nos den nos kaminda kuné. He we need His Spirit. God bless you. God bless you. God bless you. As Pastor prepares to pray. Miéntras pastor ta prepará pa resa. Laga nos baha nos kabes. Let us Señor nos Dios, nos ta alabá Bo i nos ta gradisí Bo. Danki Señor pa trese nos huntu awe nochi, kaminda nos por alabá Bo den kanto i kaminda nos por studia Bo palabra manera Pastor Smith a bin ta proklam'é. Danki pa e mensahe asina kla, Señor. Danki pa e mensahero ku Bo a duna nos awe nochi. Danki pa bo Spiritu Santu, Señor, ku a hasi e mensahe kla den nos kurason. I danki, Señor, pa kada un ku a respondé positivamente riba bo invitashon. Dios di amor, bo konosé nos kada un pa nòmber. Bo sa, Señor, ki ta nos preokupashon. Bo sa ki ta nos doló. I, Señor, bo ta e Dios ku por supli tur nos nesesidatnan. Danki, Señor, ku nos por pone nos konfiansa den bo. Abo ta esun ku nunka pero nunka lo faya, Señor. Abo ta Dios ku nunka a pèrdè un bataya. I abo, Señor, lo pèrmití nos triunfá riba tur desafio ku nos por tin. Nos a bin, Señor, awe nochi pa pone nos mes den bo man. Pa bo por tuma nos, o Dios. Ku bo por fortifiká nos, ku bo por konsolá nos i ku bo por transformá nos, o Dios. Ku nos por bira algu bunita pa honra bo gran nòmber. Tata Selestial, bendishoná nos manera bo ta mira nos tin mester. Ku Señor, ku kada un di nos ku a pone nos konfiansa den bo, no keda desapuntá. Danki, Señor, pa bo promesa, o Dios. Pa salba, pa transformá, pa bendishoná i pa duna viktoria. Pastor nos ta pidi tur kos den e nòmber presioso de Kristu Hesus. Amèn. Amen. Amen. Thank you so much. God bless you Dios bendiciona bo. as you go back to your seats. Mientras bo ta bai na bo And asiento. take tomorrow night is rest night. Mañan anochi ta nochi di sosiego. And then I'm looking forward to seeing you on Friday night. Mi ta spera di mira boso djabièrnè You anochi. cannot afford to miss it. Boso no por pèrdè. It is going to be the very special final night for this week. Ta bai ta un anochi speshal. And then of course on Sabbath it will be a grand day. Anto Sabat lo ta un gran dia. Thank you so much Pastor Cook. Masha danki Pastor Cook. And thank you everyone for your presence tonight. Anto danki na tur hende pa boso presensia Rest well tomorrow evening. Sosegá mañan anochi. And see you. I nos ta mira otro. On Friday night. Djabièrnè anochi. God bless you. Ku Dios bendishoná boso. Nos a yega na nos klausura djawe-nochi i nos himno pa nos sera nos programa ta 633. Seis tres tres. Ora nos yega shelu. Esaki ta nos deseo i laga nos kanta ku ánimo. Canta di amor. Shelu, pas i goso eterno nos lo tin, nos lo mira.